Okay everyone, so our first word is social. Social, معاشرتی. Social. Social. Parting. Parting. मांग. जो बालों में मांग निकालते हैं उसे कहते हैं parting. Parting. Fluently. फरफर. रवानी से. फरफर. Fluently. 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 Embarrassed. शर्मिंदा. Embarrassed. Embarrassed. Alcohol. शराब. Alcohol. Artist. फनकार. Artist. Literature. अदब. Literature. Literature. Bona fide. Bona fide इसका मतलब है मुखलिस दोस्त, सच्चा दोस्त. Bona fide. Antiseptic. जरासीम कुश दवा. Antiseptic. Antiseptic. Humid. गीला, तर या नम. ठीक है, humid.